Amanta sian halaman na parjolo, i ma tata cara manguti bagas na imbaru dison, dipatorang hami partordingna acara kebaktian dison nomor 1 marende. Dung i annon na paduahon manggunting pita. Manggunting pita on adong disi nampuna bagas songon mambaen tangiang disi, adong di surat sian asi dohot holong ni roha. I ma songon tangiang ni nampuna bagas. Sian asi dohot holong roha ni Jahowa do hubungka jala hupasidung hami pembangunan ni bagas on. Mauliate ma di Debata, dipasupasu Tuhan i ma hami saluhutna pangisi ni jabu on. Bagas pangarahon tua, pasupasu jala hasonangan ma bagas on di hamu, tu bahan Debata marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hupasahat hami ma kunci ni bagas on tu hamu parhaladonami, dipasupasu Tuhanta do hami saleleng na paulihon bagas on sahat tu na dimpos. Ungkap hamu ma asa masuk keluarga on rap dohot sude na ginokkonna, sai dipasupasu Tuhan i ma sude pangisi ni bagas on. Udah. Satu, dua, tiga. Oke, tepuk tangan. Wah, wah, langsung. Kayak dokon inang BH pangan. Huungkap pintu ni bagas on di bagasan goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Jala gabe bagas parnianan jala parsaoran di bagasan dame dohot las ni roha. Amen. Parhalado dohot huria rap ma jahaon. Horas ma hamu mangingani bagas on, inganan na nigohan ni dame dohot holong ni roha ni Tuhanta ma bagas on di hamu. Masuk ma parbagas dohot angka keluarga nang angka ginokhon nasida, hundul be ma di inganan na naung diaturhon. Iya. Andorang so acara kebaktian, paragorahon ma parpatujolo, unang marahan ma nate. Santabi amang pandita nami, andorang so sahat hita tu acara kebaktian, hona gorahon jo tahe tu parpatujolo nami, na deak. Sihotang, Sinurat, di siamun nami hamu raja nami. Masuk ma hamu raja nami, disehon nami ma hamu. Tu ama nami hape pangula ni huria, disehon nami ma hamu. Disehon nami hamu raja nami. Bona ni ari, Silebang manang Silalahi, disehon nami raja nami. Hulahula na marhahamaranggi, Sihotang, Sihotang, Sagala, Silalahi, Sihotang, disehon nami hamu raja nami. Hulahula naposo, Sihombing, Pasaribu, Simbolon, disehon nami hamu raja nami. Laos songon i ma ama nami, natuatua ni huta, disehon nami hamu raja nami. Songon i ma panggoraon di hita saluhutna. Ison ma hulahula nami. Oh, jadi disehon nami. Dia ma, isi pe. Iya. Iya do, amang parhangir. Satu dua hamu. Manang molo pe tu disi disehon nami ma ate. Masuk ma hamu na hugoar hami nangkiningan saluhutna hulahula nami. Asa dimulai hira acara kebaktian. Mangkat dulu. Jadi, on pe hupasahat hami ma tu ama nami pangula ni huria. Nomor 116, ayat 1 sahat tu ayat 2. Nomor 10, ayat 1 sahat tu ayat 2. Hupuji hupasangap Ho, hupuji hupasangap Ho, Amang pardenggan basa. Hupuji hupasangap Ho, Amang pardenggan basa. Ai jadi galianmu do sude angka na masa, ditompa Ho do sasude. Dagingku dohot tondi pe, dinuhi ma goarmu. Asa hot ma di batuna, togu di gulanggulangna, jala momos di hasingkasingna. Gomgom jala pasupasu ma nasida mangingani bagas nasida on. Sai padao ma nasa mara, sahit, huaso haholomon, dohot tahi ni halak na jahat sian nasida. Asa mardame jala sonang nasida, rap dohot angka ianakhon nasida mangingani bagas on. Sai gabe bagas partangiangan ma bagas on, jala sai marsaringar ma sian bagas on pujipujian ni goarmu, dohot panandangionmu di denggan basa dohot asi ni roham na godang i. Ho ma na mangkirap sian na dao jala manjou sian na jonok angka pasupasu, tiur ni angka pansarian, pansamotan, dohot naek ni ngolu partondion ni nasida. Sai mardame jala sonang ma nasida mangingani bagas on, jala mardamedame rap dohot angka hombar bagas, nang dohot angka dongan na humaliang. Ale Tuhan Debata Amanami, tangihon jala oloi ma tangiangnami on di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mardeka, sian nomor 116, ayat 1 sahat tu ayat 2. Ditompa Ho do ahu, sondangi rohangkon. Ditompa Ho do ahu, sondangi rohangkon. Ditompa Ho do ahu, sondangi rohangkon. Tung basabasa ni sude na di ahu. Gomgomi ma matangku, naeng Ho do Hujahahon ma songon hata ni Debata di hita, huhut ma hita siponsorian. I ma, sian 5 Musa bindu 28, mamungka ma i sian ayat 2 sahat tu 6. Songgop ma huhut tu ho angka pasupasuon, jala pasahatonna tu ho. Pasupasuonna ma ho di bagasan huta. Pasupasuonna ma ho huhut di ladang. Pasupasuonna parbue ni bortianmi dohot parbue ni tanomi. Pasupasuonna sinur angka bortian, lobun dohot lobun. Pasupasuonna ma ampang dohot pangondianmu. I ma sahatna, martua ma angka na manangihon hata ni Debata, na umpeonsa jala na mangulahonsa. Amen. Martua dongan angka na sabagas. Martua dongan angka na sabagas na mardonganhon Tuhan Jesus i. Martua dongan angka na sabagas na mardonganhon Tuhan Jesus i. Debata parasi roha na sumurung, di bagasan parnangkok ni mata ni on ale Tuhan, nunga dijalo hami hatiuron sian Ho. Tuhan Debata jalo Amanami, tangkas do diboto Ho ale Tuhan. I ma ulaon ni hasuhutonnami, naposo penasehatnami ale Tuhan. I ma adat Batak na niajarhonmi naung manggusting hita laho mamasuki bagas sibagandingtua ni nasida ale Tuhan. Dihot nasida do tongtong ale Tuhan sian huriami dohot hulahula, tarlumobi na mangkaholongi hami dongan huta saluhutna. Tuhan, ondingi ma partondion nasida, asa tongtong ale Tuhan tamba ganjang ni umur di nasida sekeluarga. Ale Debata jalo Amanami na marhabangsa di banua ginjang, asa tongtong ale Tuhan Tondi Porbadia i suruonmu tu nasida sekeluarga. Lam tambamu ganjang Tuhan Debata jalo Amanami, tongtong ma ale Tuhan dongani hami sahat tu na simpul, sahat manangihon hataM na tiur sian naposoM, i ma amanami, panditanami, antong pos rohanami, gomgomi ma hami saluhutna. Jala ma tangiangnami on marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. HataMi, hataMi ale Tuhan. HataMi ale Tuhanku. HataMi ale Tuhanku, arta na ummarga i. HataMi ale Tuhanku, arta na ummarga i. Sai paihia di rohangku. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Pujipujian dohot hamauliateon dipasahat rohanami tu adopanMu, ale Amang pardenggan basa. Di manogot on ale Tuhan, ro do hami di bagasan parsaorannami mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia. Jala ale Tuhan, na ro do hami martangiang rap dohot keluarga ni naposom dison, Amang Sintua Situmorang, Ompung Gabriel, dohot Inang boru Naibaho. Asi ma rohaM ale Tuhan. Ramoti jala tiroi hami marhite hataMi, asa saluhutna niula hami sadari on di acara mamongoti bagas na imbaru on ale Tuhan, TondiMi ma ale Tuhan tongtong na mangajari hami marhite hataM na badia i na naeng sitangihononnami. Antong Tuhan, marhite Tondi Porbadia ma na mangajari, na mangalehon hami habisuhon, mambuka roha nang pingkirannami. Di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan di hita saluhutna di acara kebaktian mamongoti bagas na imbaru keluarga Amang Sintua Situmorang, Inang boru Naibaho, dienet sian Josua bindu 24 ayat 15c. Molo nunga tadapot, amang inang, boi tabuka Androidta be manang Bibelta, jala hujahahon ma di hita saluhutna. Songon on ma hata ni Debata. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Sahali dijahahon hami. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Olat ni i ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Di acaranta, songon parsaoranta memasuki rumah baru, mamongoti bagas na imbaru keluarga ni parhalado ni huria, Amang Situmorang dison dohot Inang. Songon na nunga ditangihon hita nangkaningan, Josua bindu 24 ayat 15c. Secara konteksna, dison sada poda sian si Josua tu bangso Israel. Ala di tingki i ragam do masa molo marhaporseaon ndang holan tu Jahowa. Alai dohot do mardongan debata sileban. Alai aha ma na didok si Josua nangkaning? Anggo si Josua dohot donganna sabagas, Jahowa do oloan ni nasida. Allah yang menjadi penyelamat, pelindung, dan juga penyertai keluarga. I ma huhilala hata ni Debata on laho songon dasar ojahan di hita, songon merayakan las ni rohanta di mamongoti bagas na imbaru. Tutu, mansai godang do ragam molo didok bagas. Molo secara terjemahan di bahasa Batak, adong na manurathon molo rumah, adong didok bagas, adong didok jabu dohot angka na asing. Alai molo secara LAI diterjemahkan, bagas do na diterjemahkan dalam bahasa Batak rumah. Molo kebanyakan di dalam Alkitab bahasa Batak. Jadi ragam do hape mansam ni bagas. Molo taida, amang inang, godang do bagas on sian na paling mewah sahat tu paling sederhana. Molo taida jabu pejabat sian na martingkat, marhektar-hektar, jala hea dijumpangi hami di suku Anak Dalam, molo di hutan, holan mardonganhon lage palastik dohot mardongan hau na gabe parboruonna. Ragam do hape anggo model-model ni angka jabu manang bagas. Jala molo taida, amang inang, bagas masing-masing, dohonon ma songon bagas na mansai uli, bagas ni angka pamarenta. Godang do hape angka pengawalna. Godang minimal tentara adong na manjaga tolu, satu opat. Adong muse security-na dohot angka na asing. I ma rupani, amang inang, molo songon jenis-jenis ni angka bagas. Tarlumobi pejabat pemerintah. Jala di penjagaanna i sampe opat pe, adong dope songon kekhawatiran, habiaran di sada-sada bagas molo manjaga bagas i. Ndang adong hape sihaposan sian jabu na balga sahat jabu ni na sederhana. Molo tabereng songon percontohan, amang inang, sejarah ni G30 S PKI, jabu seorang panglima ABRI, boi do hape tembus oleh pasukan Cakrawirawan, molo didok saonari Paspampres. Seorang bintang empat, bagasna boi do tong ndang sihaposan. Nang pe nunga marbintang opat. I do tutu ate, pikirhu ma di bagasan roha. Jala secara sejarah, meskipun kontroversial do angka na asing, malua do anggo Jenderal Nasution, alai monding do anggo boru. Berarti sabalga-balga ni jabu, sajago-jago ni jabu, boi do hape tembus. Ndang adong hape sihaposan di bagasan parrumahtanggaon manang bagas. I do tutu. Jala molo taida, amang inang, jabu ni kopral boi tembus dibaen perwira. Jabu ni perwira boi tembus dibaen jenderal. Jabu ni jenderal boi tembus dibaen pemerintahan yang kuat manang sekelas presiden. I do tutu. Berarti ndang marhasoan, ndang adong hape marhasoan molo parjaga, parlinggoman, parhitean di sada-sada bagas. Holan Debata do hape sihaposan laho manjaga sada-sada bagas. I ma songon poin pertama. Debata do hape haposan na gabe parlinggoman di tonga-tonga ni bagas. I ma sada poda jamita di parpunguanta di bagasan sadari on. Jadi molo taida hape ndang marhasoan. Molo balga, adong sada sarito, sarito on songon sarito ni, marsarito ma songon evangelis Daud Toni. Evangelis Daud Toni on adong disaritahon ibana kisah Kasat, Kepala Staf Angkatan Darat, Jenderal Pramono Eddy Wibowo. Ibana di tingki i penjagana adong dua, penjaga tentara dohot penjaga sian ilmu tenaga dalam. Didok jenderal on ma, molo toho do adong santet, molo toho do adong kuasa gelap dohot tenaga dalam, patudu ma tu ahu, memang tutu adong. Martangiang ma evangelis Dantoni on, didok ma, jala dipatudu Tuhan i ma adong paku di jolo ni matana, simalolongna, adong paku. On ma, Komandan, bahwa kuasa gelap santet mau menyerang Anda. Sekelas bintang opat pe, adong do hape pangunjunan na berupa serangan-serangan kuasa kegelapan. Marhite angka huaso-huaso santet na naeng padabuhon lawan politik. Pasti ndang adong na marhasoan molo parhitean, parlinggoman di sada-sada keluarga. Nang pe i seorang pejabat yang luar biasa tinggi penjabatannya. I do tutu tahe. Didok si Josua, anggo Jahowa, Jahowa do dongan na sabagas, jala Jahowa do dongan. Molo songon huaso kegelapan sarupa do i songon tentara on, ala huaso golap on berjabatan do on sian setan tu sibolis tu angka na asing. Huaso on sian na metmet sahat tu na balga. Adong do huaso sibolis on pangkat kopral. Jadi asa malua au sian i, ingkon baenonku ma pangkat perwira. Ndang tolap pangkat jenderal dohot angka na asing. Pasti selalu kita mencari kekuatan yang lebih besar untuk menjaga diri kita dari segala mara bahaya. Hape na gumogo jala umtimbo sasaluhutna Debata sambing. Ndang ringkot hape tapangke parlinggoman, ndang ringkot hape tapangke parhitean, molo so Debata do anggo parlinggoman. I ma sada poin penting. Jadi, songon didok hata ni Debata nangkaningan, molo taida nangkaningan dison, di introitus, molo so Jahowa paulihon bagas, loja sambing do angka mamandei. Berarti sebuah kesia-siaan do molo sada-sada halak membangun suatu rumah jikalau tidak bersama Tuhan. Oke, jadi sepakat ma hita, amang inang, bahwa anggo bagasta ingkon dijaga jala parhiteanna i ma Debata. Jadi amang pandita, songon dia do carana asa Debata sambing do gabe sioloanku, parlinggomanku di tonga-tonga ni bagas? Tentu sahali, amang inang, rohanta i do na gabe kuncina di angka parumatanggaon. Molo so rohanta, ndang adong. Sarupa do jabu i songon hepeng, netral. Ia do hami berdiskusi teologi dohot angka sintua, hudok anggo sada-sada benda tidak dapat dikuduskan. Ala suatu benda netral. Songon hepeng. Hepeng i ndang boi dipake tu na denggan, boi dipake tu na roa. Songon i do tong sada bagas. Bagas i boi do dipake di bagasan na denggan, jala boi do tong gabe na roa. Tergantung rohanta do. Na denggan do tabaen, manang na roa do tabaen di tonga-tonga ni bagas. Alai pos do rohanta marhite hata ni Debata on. Hata ni Debata do hape na mangarajai bagas. Ndang adong angka na asing. Ndang holan ama na naeng paturehon, pabagakhon sadap-sadap bagas. Ndang holan ina na holan paturehon sadap-sadap bagas. Rap do sude. Kepentingan ina adalah kepentingan ama. Dan kepentingan ama adalah kepentingan ina. Molo ndang seimbang anggo ulaon on, amang, pasti tidak terjadi hal-hal yang baik di tengah-tengah keluarga. Jadi na paduahon, cara untuk menciptakan bagas pangalapan tua adalah berasal dari hati. Jadi molo rohanta tidak baik, tidak bersih, tidak indah, tentu pasti tidak baik kelihatan. Adong do sada ilustrasi, on sada ilustrasi khotbah GKPI do on di minggu na salpu. Ilustrasina songon on. Adong sada ina, diida ibana ma tetanggana laho mandusi abit. Dibereng ma, dibereng inanta on ma tetanggana i mandusi abit. Dikomentari ibana ma, didok ma tu amanta: Tahe, bereng ma susian ni tetangga i, ndang ias ate, ninna. Hape marsogot nai muse, dibereng ibana muse tetanggana i mandusi. Pak, na paduahalihon on. Disusi ibana pakeanna. Ale, ndang ias. Huhilala boi do tapasingot tetangganta i, diganti ma sabunna asa umias cucianna. Jadi marsogot ni ari nai muse dibereng inanta i. Beh, nga ias be susian ni tetanggangkon. Didok ma tu amanta nai: Pak e, na didok ho do tu tetangganta i asa diganti ibana sabunna i kan? Jadi didokkon amanta nai ma: Daong, hasian. Sangat romantis ma. Na hulak do kaca ni jandelanta on, ninna. Baen na boi taida ias susian ni tetangganta. Saleleng on hape ndang na susian ni tetangganta i na hurang ias. Hape kaca ni jandelanta i do na kotor. I ma didok ibana. Mansai maila situtu do inanta on, hape kaca ni jandelana do na kotor. Buru-buru ibana menghakimi seseorang. On ma jamita Minggu. Huhilala molo semper iwe, hampir rata-rata sude do songon i. Marhite i ma hape, ternyata kebersihan, keindahan satu-satu rumah bergantung kepada cermin. Cerminan ni roha i do. Na ias do sada-sada jabu, manang songon na kotor sada-sada jabu ditentukan oleh roha ni nampuna bagas. Marhite on, amang inang, unang ma hita taoloi pangidoan ni sekitar songon bangso Israel. Lomomuna naeng manomba debata sileban, anggo ahu daong. Jadi songon i ma tong nang di hita. Unang tasomba debata sileban. Debata sileban on ndang holan marhite pardatuon dohot panasih. Molo didebatahon hepeng pe hita, nga debata hepeng. Nga debata sileban i. Molo didebatahon pingkiranta do hita, nga debata sileban pingkiranta. Ndang holan luas do pemahaman. Antong marhite on, Pos rohangku secara khusus, selamat Amang, selamat Inang, di pembangunan ni bagas na imbaru on, sai diramoti Tuhan, dipasupasu Tuhan ma bagasta on. Gabe bagas pangalapan tua, las ni roha dohot haradeon. Na martua i ma halak na umbege hata ni Debata, na umpeopsa jala na mangulahonsa. Amen. Martangiang hita. Debata Jahowa, Ama pardenggan basa, mauliate ma dipasahat rohanami di parsaorannami acara syukuran mambongoti bagas na imbaru sadari on. Tuhan, adong tolu mutiha marhite jamita Josua 24 ayat 15c. Antong Tuhan, pargogoi ma naposom dison, asa tongtong ma Jahowa do sioloan di bagas on ale Tuhan. Tongtong ma hatam na badia i tong na marsaringar, na mangarajai tongatonga di bagas on. Ramoti jala pasupasu ma bagas gabe pangalapan tua, las ni roha, hadameon na sian Ho i ale Tuhan. Tongtong ma mudar dohot kuasoM i Tuhan na marjaga di tongatonga di bagas on. Pinuji jala pinasangap ma goarMu. Di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Bal na muli. Pikiranku ulaonku, pikiranku ulaonku tau pasangaphon Ho ma i. Pikiranku ulaonku tau pasangaphon Ho ma i. Hata ni Debata na gabe pujaan di hita, pasahathon pelean tu adopan ni Debata, i ma sian Psalmen bindu 96 ayat 8 ro di ayat 9. Songon on ma hata ni Debata. Lehon hamu ma di Jahowa hamuliaon ni goarna. Boan hamu ma silehonlehon, dung i masuk ma hamu tu bagasan angka alamanna. Marsomba ma hamu tu Jahowa marpahean na marhadohoan, angka hitir ma maradophon Ibana, ale isi ni sandok tano on. Olat ni i ma sahatna, tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata. Sahat ma peleanta on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami. Ho do mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma peleannami on, asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roha di huriam on. Baen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaon. Holong hasintongan dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho, di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha sian Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha sian Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Horas ma di hita saluhutna, pinasahat ma muse tu hasuhuton. Na patupa acara kebaktian di manogot on di bagasta on. Asi ma antong roha ni Tuhan, amang, pangoli ni hurianami, sai anggiat ma hata ni Tuhanta naung dipangkata, amang. Asi ma roha ni Tuhan tu joloan ni ari on, sai tongtong ma ditambai Tuhan di hamu hahipason, dilehon ganjang ni umur. Ba sidohononnami tu hamuna saluhutna, tarlumobi amanta parhalado ni huria, amang pandita, mauliate godang ma di hamuna. Nangkiningan amang, adong hata ni natuatua ni huta mandok taringot tu panggoraon. Molo nangkiningan holan masuk hita ndang adong panggoraon, gabe dung hona gora gabe marpusor muse parhundulna. Jadi ala naung pas do parhundulon on, ba tong do gorahononnami sahali nai, ate amang pangula ni huria. O, adong dope hape, boha inang natuatua. Inang natuatua, didokkon ho nangkiningan, ala adong do dipatupa dainang itang gurgur, tainte so masuk acara adatta. Ba, inang. Baen hamu ma angka ito. Toe marsibukan ma hamu. Alai ndang pe songon i amang raja huta, hugora hami ma tu sahali nai parhundulon on ba. Alai angka hulahulanami adong dope na di duru. Ate amang. Ate amang raja huta. Ayo. Tapaunduk rohanta. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jesus Tuhannami, na huporseai hami di bagasan rohanami nang di portibi on ale Tuhan. Alani i ale Tuhan, dipatupa hasuhuton do dison, i ma songon lampet na laho sipanganonnami. Antong alani i ale Tuhan, pasupasuhon ma utautau parsibuk pargogo tu dainanami, asa tongtong Ho ma pujionnami di bagasan rohanami. Pinuji pinasangap ma goarmu Tuhan, marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di huta, tarlumobi pangula ni huria. Tung songon i pe ba itang gurgur on, sai gurgur ma angka na uli, gurgur ma angka na denggan di hami, tarlumobi ma di suhut bolon di na mangingathon bagas sibaganding tua on. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, sititi ma inna sihompa, godang les ni ruma. Otik so sadia pe itang gurgur on na hupasahat hami tu hamuna saluhutna, raja ni tuturnami, asi ma roha ni Tuhanta, sai tu godangna ma pinasuna. Di hamuna hulahulanami, hulahula Naibaho manang Si Raja Oloan, tu jabu ma hamu amang, nunga parade hami songon i. Dohot di dongan saparian suhut, sisada hundulan hita songon on. Sangge. Tulang na dear. Sihotang, Sinurat, tu jabu ma hamu tulang, nunga dipangido hami inganan son. Tulang na robot, Malau manang na Marata. Bona tulang Sinabang manang Silalahi. Bona ni ari Sinabang manang Silalahi. Hulahula na marhahamaranggi. Sihotang Sirajaoloan, Sihotang Sirajaoloan, Sagala manang na Marata, Silalahi, Sihotang Sirajaoloan. Tu jabu ma hamu amang. Hulahula na poso. Sihombing, Pasaribu manang na Marata, Simbolon. Dohot hamuna pangoli ni huria nami, disehon nami ma hamu. Songon i nang natuatua ni huta, marsiadopan ma hita raja nami. Songon i ma songon panjouon nami tu hamuna hulahula dohot dongan huta, mauliate. Hamuna hulahula nami, hulahula Naibaho. Tarlumobi si Raja Dambaton, asa somba hita. Bagas ma hita. Tulang Silalahi. Gabe jala horas sian hami Silalahi. Songon i ma hita pinampari putus Silalahi. Ama hita tulang. Asa somba hita. Boru, bere, bere. Gabe jala horas. Tulang na robot, Malau manang na Marata. Di hita tulang na marhahamaranggi. Sihotang, sisada pamoruon nami raja nami. Adong ma singkop panggoraon sian hulahula. Hupasahat hami ma tingki tu hamuna. Jadi hamu pangula ni huria, disehon nami ma hamuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhut. Jadi di ulaon na naeng patupaonmuna di ari na uli, di ari na denggan on, di tangkuk ni mataniari on. Asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, asa huboto hami natuatua nami laho mandokkon sidohonon nami tu hamu. Panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma, gabe ma tu jala horas. Asa sihomparna na songon na hundul, sihundulna songon na mardalan. Sihomparna i ma paboa hasuhuton. Gabe ma jala horas raja nami. Jumolo ma hami mandok mauliate tu Amanta Debata parasi roha na sumurung i, na mangalehon ari na uli on, ari na denggan on, di hamuna saluhut na nigokhon dohot joujou nami, di na marhahipason hita pajumpa di bagasan sibaganding tua on. Sungkun ma tutu sungkunmuna i raja nami, tangkas inna Purba, tangkas Angkola. Asa tangkas hita tutu maduma, laos tangkas mamora, tangkas ma tutu hatahonon nami raja nami. Raja nami, mauliate hupasahat roha nami tu Amanta Debata parasi roha na sumurung i. Tarlumobi ma na huhilala roha nami di tingki on, di angka pasupasu ni hulahula nami. I ma di naung singkop hupature hami sibaganding tua nami on raja nami. Tung so ala ni gogo nami do on, tung pasupasu ni sian angka hulahula nami do on, dongan tangiang sian nasida, umbahen na boi hupatupa hami songon on silas ni roha raja nami. Alani i ma nian raja nami, asa rap martangiang hita dohot hami dohot hulahula nami saluhutna, dohot mangido angka hata pasupasu, asa pos roha nami raja nami na laho mangimathon sibaganding tua on. Asa gabe sibaganding tua on, simbur magodang ison angka dakdanak songon umbus pura-pura, na matua tong asa penggeng sari matua. Jadi songon i ma haltona, songon i ma agakna, songon i ma hatana, songon i ma na nidokna raja nami. Gabe ma jala horas di borua ni hasuhuton. Mauliate ma tutu di Amanta, di jolo ni angka hulahulamuna, dohot di jolo ni situan na torop dison, amanta dohot inanta beribadah. Tulang tumpos, songon sibagas tujuan naung pinatorangmuna. Hatoguan ni anak ma tutu, hatoguan ni boru. Asa gok ma di batuna, gok ma nang di tansing-tansingna. Ima tutu. Sai hipas ma nampuna sibagas on tu angka na mangihut. Sai dapot angka na uli dohot angka na denggan na naeng sipatupaon ni Debata tu hamu nampuna sibagas on. Jadi molo sian hami na tupa ni huta, nunga tangkas hubege hami. Di hamu amanami dohot inanami, molo pe tung nangkin hurang di angka pangkataion. Songon i do sipata molo di angka ulaon na gok na lobi adong na hurang. Jadi disungkun-sungkun hami sian na tupa ni huta tu bona suhutta. Ima na mangampoi sibagas pintua do nasida. Asa rap martangiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat Debata na mangalehon silang ni roha dohot silang ni roha. Asa hipas nasida mangingani sibagas pintua. Jadi mauliate ma di hamu suhut nami, ima di boru-borumuna. Alani pasahat hamu ma tu angka pomparan ni si Sipatohang manang tu hula-hula manang tu suhut nami. Mauliate ma. Jadi nangkin sungkun-sungkunku tu hamu na parjolo, molo naung diulahon, tulang ma parjolo, nang i do, baru hula-hula. Alai sian dos ni rohamuna, hula-hula ma na parjolo. Jadi mauliate ma, masisungkunan ma hamu dohot hula-hulamuna, tarida tutu do sipanganon na pinatupamu. Nasida ma. Jadi na piningan nunga husungkun hami raja huta, di taringot pagori ni sipanganon na adong hupatupa hami dison. Ro natua-tua ni huta mandok, sungkunan nami do hamu na hula-hula nami. On pe, di taringot pagori ni sipanganon on angka raja nami, tu jolo ise ma pasahaton nami on. Tergantung tu hamu hasuhuton nami ma. Dohot natua-tua ni huta. Songon dia ma natua-tua ni huta. Songon i ma alana. Tangkas songon na binoto sadari on, na mangompoi jabu do lae nami. Di jolo ni hasuhuton masihatehumoran ma songon tusi sipanganon. Hamu ma na ibotosa manang na tu dia sipatopaonmuna. Jadi, marhahamaranggi ma hita. Di hamu keluarga ni lae nami Situmorang. Iboto nami songon i dohot angka bere nami. Di ari na uli, di ari na denggan on, nunga tangkas dibongoti hamu bagasmuna sibagas pintuamuna on. Siala ni i hami hula-hulamuna dohot dongan na siroha, lae, dohot lae on. Huboan hami dison dengke simundur-undur, dengke sahat, dengke na tio. Asa anggiat sahat pasu-pasu ni Debata tu hamu. Lam tio pansarianmuna, pangadianmuna tu joloan on. Sauduran satahi sauduran ma hamu. Tongtong, lae nami dohot iboto nami. Songon i dohot angka bere nami, angka pahompu nami saluhutna. Songon hata ni natua-tua ma dohonon nami. Sititi ma sihompa, golang-golang. Tung songon i pe na boi pasahat hami, hami hula-hulamuna na i bahu na daoloan. Tuhanta ma tongtong manggohi pasu-pasuna. Ale Tuhan na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate dohonon nami tu Tuhan tarlumobi ma di ari sadari on, di ari na denggan on. Di boru, di amanami nang inanami, ai pason tarlumobi ma Tuhan di angka boru nami. Alani Tuhan, taba hami mandok mauliate tarlumobi ma di bagasan sadari on. Tangkas diboto Ho, i ma bagas ni amanami, i ma Amang Sintua Situmorang. inanta i boru Naibaho. Baen ma Tuhan bagas ni nasida bagas parsaoran. Hatoban ni anak, hatoban ni boru. Parmeaman ni dakdanak dohot ulaon angka lamburoha. Alani Tuhan tongtong do hami mangido tarlumobi ma di bagasan sadari on Tuhan. Alani didok Ho do tarlumobi ma sude di HKI Paso nang songon i di nasida. Di angka ruhut-ruhut ni habatahon nami tarlumobi ma di bagasan sadari on.